Daripada cari susah-susah, ya, ya. Apa? Ini aja. Iya, tapi Neng, boleh tanya? Kenapa? Masih gadis atau janda? Masih gadis. Oh. Masa tukang gituan pakai masa jadi gadis masih? Nah, emang dia diperawanin sama gituan apa? Urusannya apa? Kakinya udah jelek ompong lagi. Sepada. Pada oh. Sepada. Pada ya pada, sama-sama pada dah. Begini Pak, saya jual kosmetik tapi buatan tradisional. Kosmetik. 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 Kosmetik ya udah. Ah, udah. Boleh saya duduk? Oh, silakan. Oh iya. Yang punya rumahnya mana? Yang punya rumah lagi bobo. Dia nggak boleh diganggu lagi. Kenapa? Ya biasa orang itu sih biasa namanya istirahat. Biasa kerjaannya dagangnya begini. Dagang apa? Ya dagang. Kalau kemarin ngapain? Mau nawarin ini nih. Tuh ada bedak. Kenapa cakep-cakep mau dagang begini? Hah? Ya namanya juga merantau. Suaminya kemana suaminya? Belum ada. Wah, kebanyakan punya suami ngaku nggak punya suami, kebanyakan begitu kan? Bener nggak ada. Namanya siapa namanya? Namanya? Emang kenapa sih? Lu orang nanya kok. Mau tahu aja. Bang orang nanya medit amat sih. Tapi beli ya? Ya, bagaimana gue lihat bagus gue beli. Kalau awet muda apa pakai apa? Awet muda. Awet muda. Gue coba turun dandanin. Kalau awet muda mesti pakai ini nih. Masker. Masker? Iya, buat pakai masker. Ini dari rumput laut. Waduh. Yang udah 30 tahunan nih di laut. Nanti muka gue biru kali nggak? Kagak. Nih keriput-keriput tuh jadi hilang. Katanya kalau bisa ya lebih bagus supaya cepat kelihatannya muda dikelet bisa. Bisa. Dikelet pakai lem. Iya, bagus bagus. Bagus ya. Janda apa gadis? Kenapa sih nanya-nanya? Orang nanya rewel amat sih. Di situ yang rewel. Ini saya mau nawarin nyonya sini. Nih saya bawa lipstik. Itu nawarin ini nomor 2, nomor 1-nya saya tanya bisa dagang keliling begini ya, mengajukan dagangan begini, apakah janda, apakah perawan? Saya tahu, saya kenapa tugas. Dagang begini nggak perlu janda, nggak perlu perawan. Namanya juga cari nafkah. Sekarang kemana nyonya panggilin? Satu hari dapat berapa duit? Tergantung. Nggak usah dagang begini dah. Ma'am! Johnny, come back, ma'am. Ma'am! Ma'am, le. Ma'am! Ma'am! Anaknya nyonya. Oh. Kamu lihat, punya orang tua. Nggak bisa ambekan dengerin lo ngomong. Wah, kamu or. Kamu orang setan. Siapa? Saya, kamu selalu nggak kenal. Ini gua tukang pukulnya mami lu. Nonsen, nonsen. Mam, mam. Kok ngomongnya begitu sih? Johnny pulang, mem. Ya, dari luar. Oh, luar mana? Luar pagar. Luar negeri sana. Menghina. Saya keliling. Ih, susah amat. Kayak soang. Seluruh luar negeri. Oh. Kemana aja luar negerinya? Orang luar negeri ngerti nggak dia ngomongnya? Ngerti. Wah. Sekolah kan? Sekolah, bekerja. Mami. Halo. Hah? Wah, Johnny, udah besar. Sudah tua ya. Sudah tua ya. Iya tuh, antepin aja. Maksud saya waktu dulu saya kecil lihat mbokir, mbokir, mo. Bukan mbokir, bokir aja. Oh, bukan mbokir. Iya, kalau mbokir temennya mbogor. Ya, bokir masih muda. Tante, tunggu dulu. Tante, saya jual ini, jual kosmetik buat tante. Cocok buat bibir tante. Ya, jangan diojol-ojolin aja. Biar seksi ntar, biar seksi. Mau seksi mau kagak lah, tapi ntar dulu. Ini buatan tradisional dari rempah-rempah. Oh, Ma'am, ini mungkin pedagang kosmetik. Ah, kosmetik yang dibuat dari kenapa sih? Dari rempah. Nah, rempah-rempah lu terasi emangnya? Akar-akaran. Dari akar-akaran. Kok tahu sih dari luar negeri? Wah, di saya punya luar negeri tahu namanya tradisional. Oh, udah pengalaman ya anak mami ya. Aduh. Udah kerja, Mam. Di sana. Luar negerinya di mana sih luar negerinya? Chicago. Chicago. Chicago, Kir. Lu tau nggak Chicago? Ya, deket Tanah Abang. Apaan Chicago deket Tanah Abang? Sembarangan. Ini janda, Nyonya. Hah? Janda. Sembarangan perawan. Cariin saya istri. Lah, lu pulang-pulang udah pengen kawin. Wah, namanya anak muda sekarang harus punya istri. Di sana nggak dapet cewek. Nggak ada, bule semua. Bule mana yang mau sama dia ngomongnya gagak begitu. Cariin, Mam. Emang lu udah sunat? Kan dulu mam yang sunatin. Kan anaknya masa nggak tahu? Lupa, oh iya kegenjet balok ya. Oh iya, udah bener, udah. Emang lu udah berani gua kawinin? Mau. Mau. Sama yang cewek mana? Ya cariin. Yang ini mau? Boleh. Boleh aja lo. Ya tanya dulu orangnya mau apa kagak. Gua baru ngarang-ngarang. Ini laki-laki ngikut-ngikut aja lagi. Sembarangan ini mah buat cowok, buat cewek yang pas. Lo ada tujuan sama hidup. Saya pilih. Daripada cari susah-susah, ya, ya. Apa? Ini aja. Iya, tapi Neng, boleh tanya? Kenapa? Masih gadis atau janda? Masih gadis. Oh. Masa tukang gituan pakai masa jadi gadis masih? Nah, emang diperawanin sama gituan apa? Masanya apa? Macem-macem aja lah, orang mau jualan mah kagak ngurus. Ayo, kalau gitu cepet-cepet kita ke penghulu. Bentar dulu lah, ngomongnya basa-basi dulu. Lu main sredeng aja. Udah kayak ayam lu. Dia bersedia nggak? Nah, iya makanya, Neng bersedia nggak? Nah, kalau ibu kawinin sama Nur? Bersedia, tapi harus kasih tahu ibu sama bapak. Oh, Jadi ibu saya udah nggak ada. Ya penting itu. Boleh, ayo, mari, saya antar. Lu main bohong aja. Sok tahu. Wah, tukang kredit nyampe lagi. Ini bapak saya. Oh, baru iya. mau ke rumah. Iya, sudah lama tidak jumpa. Sini anak bapak. Aduh, ini anak saya. Hampir ibu jadi mertua. Ganting lu. Ini bapak saya. Oh, ini bapaknya. Ya. Ini anak saya. Ini anaknya. Jadi ini sebetulnya anak saya dari istri dulu, tapi ini sendiri. Saya kawin sama janda, ada anak ini. Nama istri saya adalah Hindun dulu. Hindun? Ya, kenapa? Hindun itu tukang gado-gado itu. Hindun. Bukan. Jadi ente udah pernah kawin sama Hindun? Pernah kawin sama Hindun. Hindun itu bini gua. Nah, bawa anak satu ini perempuan. Di bawa anak satu? Ya. Mana anaknya sekarang? Ini. Oh. Ini anaknya. Anak Hindun. Hah. Lu mau bapak kagak kenal. Hampir gua demenin lu ya. Jadi. Ah, ini jadi ada. Ini bapak. Bapak Epi. Bapak Epi. Oh, iya, Epi. Makanya sama anak kok seledar aja nih orang Lu nih. anak walon lu rawatin aja. Oh, jadi saya ibu besan dong sama Iya. Bokir. Nah, sekarang begini dah, ya. Wah, jadi nih Nipon. Ini Ini bapak saya. Waduh, saya minta anak bapak di Kantong. Ini bapak tiri, tapi yang ini yang benar. Ini bapak tiri. Ini, Oh, nah, bapak. jadi saya ngerti. Ini jadinya kalau kawin sama ini mantu, ini mertua. Ini besan. Oh iya, saya jadi besan, nggak apa-apa dah. Gimana? Sekarang minta persetujuan. Sekarang begini Nyonya, bisa saya kawinkan anak saya dengan Johnny Tom Tom. Johnny. Tapi Nyonya harus balik lagi sama Balik lagi sama saya. Entar dulu, lu main tegrep aja. Sembarangan. Ah, kagak mau. ah. Masa jadi begitu? Mam harus mau. Kalau nggak mau batal semua. Ini kawin sama ini. Ya. Saya harus balik sama. Ya. Gua kawin sama kau. Ntar lu kalau gua kagak mau, lu nggak jadi sama dia. Iya dong. Mau sama dia sih. Iya, lu mah mau. Nah, gua bingung sama dia. Lah, lu balik lagi ngapa sih mah sama gua mah? Gua segen, lu tidurnya ngorok. Nanti bang ngorok sebentar lu tangkep aja kenapa? Nyonya harus mau ini. Ya udah Karena deh. kita jadi besan. Nggak apa-apa dah, hitung-hitungin lawan. Ada. Ya. Lu. Udah cepetan deh nikahin deh. Kalau gitu nikah aja. Iya. Ya. Mari. Ya. Kapan nikahnya? Ya, sekarang berangkat. Iya deh, nggak apa-apa deh. Ayo kita berangkat, yuk. Ayo.